Адӕм раздӕр сӕ хӕдзӕртты хъӕдӕй куы арӕзтой, уӕд сӕ раздӕр уыдысты тымбыл. Фӕрӕттӕ нӕ бар ӕрымысыдысты. Фӕлӕ фӕстагмӕ мӕнӕ хӕуи фӕзынди махӕй хуыйны хъӕдфадӕн хырх. Фылдӕр дзы пайда кодтой Еры хохы хӕдзӕрттӕй. Уый иу хъӕд у ӕмӕ тӕккӕ астӕуыл фаст у. Мӕнӕ ахӕм фаст у. Сӕрмагонд цӕджындзты лӕвӕрд у ӕмӕ хъӕд у лӕвӕрд у мӕ иу уӕле лӕууы иннӕ бынмӕ. Хай мӕнӕ дӕндӕгтӕ. Мӕнӕ хай и уӕле. Мӕнӕ ам тъосылӕгтӕ бынӕй дыууӕйӕ. Уӕлӕм йӕ сӕрибарӕй сласы. Уырдыгмӕ мӕнӕ дӕндӕгтӕ куыд сты. Мӕ уырдыгмӕ ӕрлыг кӕны. Ер фӕйнӕстӕ фостой пъолӕн, фӕйнӕстӕ фостой сорӕн, фӕйнӕстӕ фостой къултӕн иувастагӕй хуыдтой хӕуи. Мӕнӕ хамӕй. Тынг уӕззау куыст у. Нӕлгоймӕгтӕн тынг уӕззау куыст. Фӕлӕ кӕс-ма, хӕхты абоны бон дӕр двадцатый годӕй куы рыздӕхтысты, уӕд сыгъд это ницуал уыди. Мӕ иуылдӕр сӕ хӕдзӕрттӕ сорыстой ацы хырхӕй. Еныр мӕнӕ ӕмӕ куы ркӕсӕм, ирон цӕвӕг, цалынмӕ цӕвӕг нӕ фӕзынди ирон адӕммӕ, уӕдмӕ сӕхӕдӕг мӕнӕ сырымысыдысты. Ӕхсырф, гуырдзы лонгоми кӕй хонынц, уый ӕхсырф. Сӕйраджы дӕр дзы карстой хуымтӕ. Мӕ уӕры цас ӕркарста, иу къухӕй тымбыл кӕны мӕ лыг кӕны. Иу цасдӕры куы ркаста, уӕд уыдон иу куырис, мӕ уиса бабаст. Еры куыристӕ уистӕй дӕр бастой. Мӕнӕ нартхор кӕуыл зайы чала кӕй хонӕм, уымӕй дӕр бастой куырис алыгъуызӕттӕ. Еныр цӕвӕг куы фӕзындис, уӕд еры цӕвӕгӕй кӕрдгӕ кодтой. Мӕ угӕрдӕнты, стӕй хуымгӕрдгӕ дӕр халамӕрзӕн. Халамӕрзӕн. Еныр ӕмбисондӕн баззади, иу инженерӕй райста, мӕ тынг рӕсугъд арӕзт у. Иу инженер райста ӕмӕ дис кӕны, хадон уырдӕм куыд бахаудтой. Къӕбӕлтӕ хуыйнынц, халамӕрзӕн къӕбӕл, дӕндӕгтӕ. Мӕнӕ уый йеддӕмӕ нӕу. У, фӕлӕ хадон нӕуӕгӕй куы саразынц хуылыдзӕй, уӕд ӕй дзӕбугӕй ныкъкъуырдзынӕ ӕмӕ ныххизы. Мӕстӕй схусимӕ хуылыдзӕй дӕр ӕй норрафтаудзынӕ. Фӕлӕ-иу хуылыдзӕй ныббырыди. Мӕнӕуи змӕлгӕ куы нӕ кӕно, уӕд дын кусын не нтысы. Уый дын дӕ куыст рӕуӕгдӕр кӕны. Ме ргъӕдонӕй ӕфсӕйнаг халамӕрзӕнтӕ дӕр и. Мӕ уыдонӕй иу бон куы бакусай, уӕд дыккаг бон нал сыстдзынӕ. Хадонӕй. Ацы куыст сӕйраджыдӕр хаудта сылгоймӕгтӕм. Нӕлгоймӕгтӕ дӕр ӕй кодтой, фӕлӕ еры сылгоймагӕн худинаг уыди хос кӕрдын кӕнӕ хуым кӕрдын. Фӕлӕ уый дӕр корстой, гӕнӕн-иу куы нал уыдис. Хӕсты рӕстӕджы ӕз гыццыл лӕппу уыдтӕн, лӕг нал баззади, ӕндӕр ма бирӕ усытӕ сӕхӕдӕг кӕрдгӕ дӕр кодтой, хъӕдмӕ дӕр цыдысты. Мӕнӕн цы хъӕдын сагой хуыйны, хъӕдын сагой. Мамӕ та кӕд пайда кодтой. Цъери куы амайай, уӕд ӕм скалын хъӕуы. Хуым ныккарстай ме тымбыл хъӕуы. Сивгӕ нал кӕндзынӕ, фесафдзынӕ йедтӕ, ӕфсирты. Мӕ хӕудӕттӕй куыстой, стӕй уӕдмӕ йед фӕзынди. Ӕфсӕйнаг сагой мӕ хӕдон сӕр нал хъуыдис. Йе рхӕдонӕй ма и саджил. Уый чи зоны, искуы федта. Дыууӕ сиукеттӕмӕ нӕу, мӕ мӕн йӕ тӕккӕ бырынчъытыл и сӕгъы сыкъатӕ. Мӕнӕ зӕгӕл къуырди саймохо. Иуӕй къӕдзысты мӕ нӕ ныхсы. Аннӕмӕй нӕ ихси, кӕннод мӕ адон тагъд баихсыдысты мӕ дын нӕуӕгӕй агуринаг у. Ӕмӕ сӕ тынг рӕсугъд арызтой. Адӕттӕм алчи не рӕхсти, фӕлӕ-иу кӕрӕдзийӕн ӕххуыс, ӕххуыс кодтой.